Qqaren Leqbayel, akken illa bunadem, akken illa uxxam-is. Deg Inǧil illa lmital ɣef sin irgazen ibnan ixxamen iman-nsen. Yiwen illa d aɛeqli, ibna axxam-is ɣef uẓru. Tewwet lehwa, usant-d tiḥemmalin, iẓuf-d waḍu, yewwet ɣef uxxam-nni, ur iɣli wara, alaxaṭer lebni-ines igerrez. Argaz nniḍen mebla leɛqel, ibna axxam-is ɣef ṛṛmel. Tewwet lehwa, usant-d tiḥemmalin, iẓuf-d waḍu, wwten akk ɣef uxxam-nni. Dɣa yeɣli, meqqer uxrib-is. Mkul bunadem illa d abennay i laxert. Yelzem-as ad iḥader amek ibennu. Umayen-agi iɛeddan, ɣriɣ imeslayen-agi di kra n tektabt n Leqbayel n zik. Waɛraben n Ṣṣeḥra, tanezduɣt-nsen di cclaḥ. Ass-a, ad ten-tafeḍ dagi, azekka dihin, alaxaṭer ttnadin anda ara sɛicen lmal-nsen. Wama d Leqbayel, zgan ixxamen-nsen. Ɛemrek ad ten-tafeḍ beddlen tanezduɣt. Ixxamen-nsen bnan akk nɛad s udɣar d texmirt. Igellilen deg-sen dellsen ixxamen-nsen s udellas, ma d isɛayen ixxamen-nsen s uqermud. Tanezduɣt-nsen tebda ɣef snat, yiwen uxxam ɣef yidis gfes, zedɣent lwacul, wayeḍ ɣef lzelmaḍ, ittili deg-s lmal d nneɛma. D tidet, ixxamen n ddunit merra bnan am akken zemren wid i ten-izedɣen. Asɛay ad ibnu s udɣaɣ, idelles s uqermud, igellilen ad bnun s ṭṭub, ad lsen s udellas. Wid ibennun i laxert-nsen, ɛni mačči akka ay xedmen? Win yesɛan ad iseddeq, ad iḥuǧ. Win ilan d igellil, meskin, anida ara yaf iman-is? Ur yesɛi ara s wacu ara iseddeq am gma-s asɛay, ur yesɛi ara s wacu ara iḥuǧ. Daymi yettwakteb, Ṛebbi ur yettenḥyaf ḥedd. Iqqar-aɣ-d, leɛfu ur yettwaf ara di lefɛul i wakken ula yiwen ur yettzuxxu. Acḥal d abrid ul n bunadem ibḍa deg yiwet lǧiha, itbeɛ lxir, deg lǧiha nniḍen, itbeɛ ccehwat-is. Ṛebbi iqqar-aɣ-d deg wawal-is, argaz iwumi yebḍa wul, ittbeddil deg iberdan-is akk. Daymi Ṛebbi ur yezmir ara ad aɣ-yeɛfu ddnubat-nneɣ s lxir ay nexdem, alaxaṭer ulamma nebɣa ad nexdem lxir, ccer iqqen-d ɣur-neɣ. Isefk-aɣ afus nniḍen, afus iṣfan, afus iǧehden s tazmert n Ṛebbi ara aɣ-ijebden seg yir ddunit-agi. Acu i imeɛnen deg lebni ma mačči d lsas? Win yesɛan lsas iqwan, ɣas ma ur yesɛi ara s wacu ara yebnu fell-as axxam n zzux, axxam-nni ad ibedd. Ṛebbi iqqar-aɣ deg wawal-is, ula yiwen ur yezmir ad isers lsas nniḍen ala win ittusersen, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lenbiya irkul cehden fell-as ccehda-agi, belli mkul win yumnen yis ittaweḍ-it-id leɛfu n ddnubat s yisem-is. Ma s laman nbennu ɣef win i d-isers Ṛebbi ad yili d lefdi ɣef ddnubat-nneɣ, ma yeqwa lsas n laman-nneɣ, imiren ayen ara nebnu i lebni-nneɣ laxert ad ibedd. Izmer ad ibnu walbeɛḍ ɣef lsas-nni s ddheb, s lfeṭṭa, s idɣaɣen iɣlayen, neɣ s usɣar, s lqurd, s udellas, ccɣel mkul yiwen ad ittwakacef, ad isban wass. Alaxaṭer ad ittwakacef s times, times ad tjerreb ccɣel mkul yiwen amek tella ṣṣifa-s. Win yebnan s lxir, s luqam, ɣer lsas n laman deg Sidna Ɛisa, lsas i d-isers Ṛebbi, imiren lḥasanat-is ad ttwaqeblen. Lameɛna lxir mebla lsas iqwan ad yili am uxxam-nni ibnan ɣef ṛṛmel. Tura ara ɛawdeɣ lmital-nni n sin ixxamen, ad rnuɣ deg-sen kra imeslayen i ǧǧiɣ seg lina. Ḥessiset swaswa, imi deg-sen ay tella lmeɛna tameqqrant. Yenna-d Sidna Ɛisa, kul win isellen imeslayen-inu, dɣa ixeddem-iten, ad yemcabi ɣer yiwen urgaz aɛeqli yebnan axxam ɣef uẓru. Tewwet lehwa, usant-d tḥemmalin, zufen-d waḍuden, wwten ɣef uxxam-nni. Ur yeɣli wara, alaxaṭer yebna ɣef uẓru. Lameɛna kul win isellen imeslayen-agi-inu, yerna ur ten-ixeddem ara, ad yemcabi ɣer yiwen urgaz mebla leɛqel yebnan axxam-is ɣef ṛṛmel. Tewwet lehwa, usant-d tḥemmalin, zufen-d waḍuden, wwten ɣef uxxam-nni, yeɣli, meqqer uxrib-is. Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. Yenna-d, mmuteɣ, aql-i ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun, sɛiɣ tisura n lmut, la akk d tanezduɣt n lmegtin. Win ibennun ɣef lsas n Ṛebbi, lebni-ines ur iderrem ara s lḥisab. Win yetteklen ɣef Sidna Ɛisa, ilan d amsellek yeddren, iɣelben lmut, ur yesɛi ara acu ara yuggad, alaxaṭer amsellek-is yettili ɣer ufus ayeffus n Ṛebbi, ad icɛafeɛ ɣef wid yetteklen fell-as. Akkagni, win ibnan ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ s laman, ibennu ɣef lsas iqwan am uẓru. Acḥal di ddunit ur nbennu ara maḍi. Ur ttnadin ara anda ara sɛicen lmal-nsen, lameɛna ttnadin lxir d rrbeḥ n ddunit, ttun merra lxelq-nsen. Amek i yella lebni-inek ay amḥas? Win-nni ay tbennuḍ di laxert? Iqwa lsas? Alaxaṭer ma tbennuḍ ɣef lxir i txeddmeḍ, amzun tbenniḍ ɣef ṛṛmel. Diɣen ma tbenniḍ ɣef wayen i qqaren medden, ur teḥsiseḍ ara ɣef wayen i d-iqqar Ṛebbi, amzun tbenniḍ ɣef ṛṛmel. Ma tettekleḍ ayagi ɣef Sidna Ɛisa leslak, acu d tikli ay tettedduḍ? Laman ur ikfi ara, am akken lsas ur ikfi ara ma tebɣiḍ axxam. Issefk ad tebnuḍ ɣef laman-nni s tikli lɛali, ad txedmeḍ lxir, ad tedduḍ s luqam. Ul-ik neɣ ul-im ibḍa? Acu k-iferqen s laxert, s Ṛebbi, ma mačči d ddnub-ik? Ass-nni mi ara temmteḍ, anida ara truḥeḍ? D asif n lmut ara k-yawin ɣer texṣart, alaxaṭer tugadeḍ ad tettekleḍ ɣef Sidna Ɛisa. Tugadeḍ ad tferqeḍ s leḥbab-ik, ma tqebleḍ lɛafu n Ṛebbi deg Sidna Ɛisa immuten ad ikkes ddnub n wid merra itteklen fell-as. Axir-ak ad tferqeḍ yid-sen i kra lweqt dagi di ddunit, wala ad tferqeḍ kečč d Ṛebbi dayem. Ddunit tella am uxxam bu snat tiwwura. Kcem sya, ffeɣ sya. Imken ad teffɣeḍ sya ass-agi. Anwa yessnen ma yella ad yidir azekka? Ila azekka, ila diɣen azekka. Ilaq ad nḥebbir ɣef leḥwayeǧ-agi, mkul yiwen ad iḥader amek ibennu, imi ur nessin ara la wass, la ssaɛa, mi ara ɣ-isyawel Ṛebbi syagi. Ay ucbiḥ n berra, amek telliḍ zdaxel? Teslam tamacahut seg ubaraɣ d ṭṭbel? Yiwen wass, yiwen ubaraɣ yettnadi di yiwen umadar. Iwala yiwen ṭṭbel, yeɛleq ɣef ufurk deg yiwet ṭṭejra. Mkul abrid, imi ara t-ihuzz ubehri, gar tettsuḍu, iṭenṭun aṭenṭen ameqqran. Iruḥ ɣur-s ubaɣar-agi. Akken iwweḍ, yufa d afwayan. Yenna deg iman-is, "Hat iččur d aksum, la akk d tasemt." Irḥel ɣur-s, iwet-it s uglan-is, icerreg-it, ifla-t. Yuɣal isḍal aqerruy-is ɣer zdaxel, yufa-t d ilem. Yenna-d deg wul-is, "Ata leɛǧeb, lufag ur tella lfayda." Iǧǧa-t din, iruḥ inadi ɣef iman-is. Mi yella Sidna Ɛisa di ddunit, yeḥkem ɣef kra imeqqranen ixedmen lxir-nsen zdat medden iwakken ad ten-cekkren. Yenna-d fell-asen, ḥemmlen amkan amezwaru deg ḍifat, di leǧwameɛ, la akk d sslam deg imuqan n ssuq. Ḥemmlen ad asen-qqaren medden ccix, lameɛna ɣer lǧiha nniḍen tebɛen ccer d lxedɛa, tetten ixxamen n tuǧǧal, tebɛen lbaṭel nniḍen. Yenna-d Sidna Ɛisa, a nnger-nwen at sin udmawen, alaxaṭer tettemcabin ɣer izegwan ijeggren, iḍehren berra cebḥen, lameɛna daxel ččuren d iɣsan n lmegtin, mkul ṣṣifa lwessex. Tbanem berra d iḥeqqiyen i medden, lameɛna daxel teččurem d asetɛamel d lbaṭel. Ilaq mkul yiwen ad imeyyez wul-is zdat Ṛebbi. Ḥedd ur izmir ad yewwet ɣef gma-s ad yini, "Akka i yella netta, lameɛna nekkini mačči akken ay lliɣ." Alaxaṭer ma nexdem akkenni nettzuxxu. Dɣa ula d wagi d ddnub zdat Ṛebbi. Ilzem-aɣ akk ad nṭaleb i Ṛebbi, ma yella nella am ixxamen ijeggren, iḍehren berra cebḥen, lameɛna daxel ulawen-nneɣ bḍan, lsisan-nneɣ ur ṣeḥḥan ara. Am ṭṭbel-nni, Ṛebbi ur ittaf ara lfayda deg-neɣ. Ittwakteb, anwa deg-wen ma yebɣa ad ibnu, ur yettɣimi ara uqbel ad iḥseb timerẓiwt, ad iẓer ma yesɛa swayes ara tt-ikemmel, amer mi ara yessers lsas ur yezmir ara ad tt-ikemmel. Wid irkul ara t-iwalin ad bdun ad kellxen fell-as, ad inin bunadem-agi ibda lebni ur yezmir ara ad t-ikemmel. Imken llan aṭas yiḍ-agi iḥessisen i nnuba lexbar n lxir, yettxemmimen akkenni. Ttxemmimen, ma yella bniɣ ɣef Sidna Ɛisa, ma ttekleɣ fell-as s lekmal, dɣa ur zmireɣ ara ad dumeɣ deg ubrid-is, amek imiren? Ad kellxen fell-i medden, ad inin, ataya, ur ilaq ara ad tbeddleḍ ddin, atan Ṛebbi irra-yak-t. D tidet, teqqimem tḥesbem timerẓiwt, tufam bezzaf ay tella fell-awen, daymi ur tezmirem ara ad tebdum tikli-agi tajdiṭ. Win itteklen ɣef iman-is, d tidet, yesɛa lḥeqq ad yugad, alaxaṭer ḥedd s yiman-is yesɛa s wacu ara ibennu i laxert. Lameɛna, ma d Ṛebbi i isersen lsas, ur ilaq ara ad yugad ḥedd, alaxaṭer ittwakteb d Ṛebbi i ixedmen deg-wen, d netta i ken-ittarran armi tebɣam ad txedmem ayen i s-iɛejben. Lebɣi n Ṛebbi i warraw-is d aqeddes-nsen. Ad ddun di luqam s ṭṭaɛa. Win ibennun mebla lemɛellem ara iḍebbren fell-as ur yesɛi ara aṭas leɛqel. Win ibennun iwakken ad t-cekkren medden ur ittaf ara lbaraka n Ṛebbi. Akken ila bunadem, akken ila uxxam-is. Ittwakteb di Zabur, ma ur ibni ara Ssid Ṛebbi axxam, wid i t-ibennun sɛayun kan iman-nsen.